de Top TV, salut à vous. Ki plan lor baz azordi? Azordi, nou pou al prepar enn bûche de Noël. Nou'nn swazir pou prepar enn bûche fasil. D'ailleurs, mo pou fer li sous les ordres de Ashvin Gopal de la pâtisserie et boulangerie Les Délices d'Angie, qui se trouve à Route Royale Cassis. Li pou explik nou tou bann etap e answit, bien évidemment, vous, à votre tour, zot pou gagn lokazion prepar zot bûche de Noël. Tout d'abord, nou pou dir Ashvin Gopal, salut. Bonjour. D'abord, li pou konbien de personn, Ashvin? Normalman, nou fer enn bûche pou sis personn, ki tre fasil a realize, ki a partir enn biskwi génoise au chocolat, avek de la crème chantilly ek enn glasaz au chocolat. Konfeksionn le biskwi, li pran nou aproximativement 30 minutes pour le montage et 20 minutes pour la cuisson. Et pour le montage du gâteau, li pran aproximativement 45 minutes. Tout d'abord, Ashvin, ou kapav dir nou ki bann ingredian bizin? Nou pou ena lezef, le sik, lafarinn, poud de kakao, e nou koumans apartir, nou kas nou dizef, sis zef antie, apre nou melanze avek le sik. Voilà, nou pou inkorpor le sik, 200 gram de sik dan la preparasion o zef. E nou pou kontign fwete ziska nou preparasion li double de volim. Voilà, nou pou fwet le preparasion ziska ki li monte, li double de volim, e kan nou lev nou fwe anwo, nou trouv li deroule kouma enn riban. A se moman la, nou kone nou preparasion inn sifizaman fwete pou ki nou kapav inkorpor nou farinn mintnan. Pou sis zef e 200 gram de sik, nou met 170 gram de farinn e 30 gram de kakao. Nou pou tamiz nou kakao ek nou farinn ansam. E mintnan, nou pou inkorpor nou kakao e farinn dan le melanz def e sik. Delikatman, tre delikatman, pou ki la preparasion ne s'écroule pas. Li tre inportan ki nou pa les le melanz retonbe, pou ki nou gagn enn biskwi tre onktie e bien gonfle. Ben voilà, chers amis de Top TV, nou'nn fini melanz tou nou lafarinn avek le kakao ki ti melanze. Nou'nn met li dan nou lapat avek nou ef e nou sik. E voilà seki sa done. Pa bliye ki zot bizin melanz li delikatman. E letap swivan, Ashvin pou explik nou kwa fer. Mintnan, nou fer lanmoulaz de not pat dan enn moul a biskwi. Donk, nou pran lapat, nou pou ber nou moul prealableman, right? E nou met nou lapat dedan mintnan. Sa, se enn papie de kwison ki nou met anba pou ki nou anpes lapat la ader o moul. Voilà, nou pe etal lapat dan lamoul pou ki nou repartir li partou iniformeman e apre sa, nou pou pas o four. Voilà. Cuisson se fait à 160 degrés pendant 10 minutes. Idéalement situé à Mon Désir Vacoas, Dream Valley, des appartements modernes de trois chambres à coucher pour seulement 2 750 000 roupies. Les appartements de Dream Valley sont conçus pour vous offrir un lieu sûr et pratique. Outre des facilités telles que gym, sauna, piscine ou encore salle de conférence et bureau. Dream Valley vous rend la vie encore plus facile avec garderie, bonbonne de gaz à domicile et lavage de voiture. Dream Valley est déjà à 60 % vendu. Pour plus d'infos et réservations, appelez sur le 59 20 55 38. Voilà, chers amis, nou lapat inn fini pare. Mintnan, nou prosed o montaz. Le montaz, nou koumans par inbib le biskwi avek enn siro vaniye e nou pou ranpli, nou garni de lakrem chantilly avek enn ganas an sokola a linteryer. Dakor, setadir, pou delo, konbien nou bizin mete, konbien de sik? Bon, normalman, delo la, li pa neseserman, li, on va dire, à notre discrétion, sa. Nou met anviron 50 gram, 50 ml de vaniy dedan. Lerla, nou pou inbib le biskwi avek sa delo vaniye la. Ena ki kontan li plis imid, zot pou inbib li lezerman plis. Ena ki kontan li mwin imid, zot pou inbib li mwins. Me lebor, li tre inportan ki nou inbib lebor lezerman plis, parski li ena tandans vinn pli dir. Mintnan, nou pou met nou krem fwete, nou krem chantilly sur la biskwi e nou pou garni li de set krem chantilly la. Ben vwala, nou fini aplik nou lakrem chantilly bien partou. Nou fini kouver nou biskwi. Aster, nou pou met sokola. Nou repann nou ganas sokola sur nou krem. Laganas ki nou prepare a baz de 200 gram de sokola e 200 ml de krem likid ki nou fonn ansam. E mintnan, nou pou roul biskwi la pou donn li enn form, enn bis. Nou pran enpe lexterier de nou bis lezerman e mintnan nou pas nou lakrem ladsi. Vwala, mintnan nou pou garni nou bis de Nwel avek nou glasaz an sokola. Nou asire ki nou repann li sifizaman partou pou ki li kouver nou bis. Mintnan nou pou ot le de extremite de la bis, nou pou servi li kom dekorasion an-o de la bis. Vwala, nou prepar krem kafe a baz de krem fwete touzour avek enpe extre de kafe ki nou pou dekor le bis avek. Kontourn lakrem kafe la otour di tron pou donn li sa aspe tron la. Vwala, chers amis, la nou pe kontigne nou dekorasion bis de Nwel. Mo rapel zot ki nou ankor a la patisri boulanzri Les Délices d'Angers ki se trouv a Route Royale Cassis. Azwenn avek nou, nou pou dekor li, kouma nou dir zot, zot kapav itiliz pe inport, bann bonbon, et cetera, bann sikreri, seki zot anvi. Toudabor, nou pou ekrir bien evidaman Merry Christmas. Ashwin inn swazir di sokola blan, oubien zot, zot kapav pran lakrem chantilly pou ekrir Merry Christmas lor nou bis de Nwel. Nou kapav kontigne, par exanp, nou ena enn ti figirinn di Per Nwel ki nou kapav met li la, lor nou Merry Christmas. Enn ti figirinn Nwel. Vwala, epi nou ena bann ti kado, ok, vwala, ki nou kapav met li, par exanp, isi. E la, pourkwa pa enn ti O osi? Vwala, enn ti H osi, par exanp, nou met li la. Ben vwala, mo panse bann zanfan osi, sa pou fer zot plezir, ki zot fer sa an fami, sirtou bann ti dekorasion. Zot personaliz zot bis de Nwel. Nou bis de Nwel, li pre, ok? Se vre ke se enpe de boulo, me sa nou fer vreman plezir. Vwala, zot osi ki pe regard nou a la tele, zot kapav fer zot bis de Nwel. E vwala, chers amis, maintenant c'est à vous. Mo dir zot bon apeti e sirtou mersi a vou, Ashwin Gopal. Plaisir partagé. Voilà, de la pâtisserie et boulangerie Les Délices d'Angers qui se trouve à Route Royale Cassis. À vous, les amis, je vous dis bon appétit et surtout joyeux Noël. C'est Noël. Souriez, donnez, partagez, faites des vœux. Le temps est venu de croire en la magie de Noël. Top FM vous souhaite un joyeux Noël.